kunjalo. Yes. Andazi baniqale ngaphi, andiyazi noba niqale ngaphi. But bethe youth league bayizo explain le nto yenzekileyo because xa ndijonga ngawam amehlo ndiba confused ngoba ndiqala from eback ndithi ngoba man ezi answers lapha kwabo bantu bayanga than me man. Ndiyayiqala ngapha right younger gents mntangam masiqale at kuphi apho ubone khona uba yesengxakini apha. I think in the first 5 minutes you could just see the aggressiveness of Machida in Mexico go to Apa I strap the patterns abo the press abo and they like go local you can see like 8 minutes 9 minutes the pattern abo pressing abo yabona xa ndithetha ii-patterns ke ngoku bane-confusion because nekube kwii-diagrams kuthiwe ii-patterns formation but bekudlala abantu abayi-11 phaa mdlali noba ngu-5-3-2 4-3-2 3-1-1-1-1 abayi-11 funeka ba-execute bapaselana ibhola ubone abantu bapaselana ibhola wona phaa. I think SA at first been a stage fright. Playing the big stage. Abakwazanga no control game, but the game yabe normal. So there was no communication, no communication between the players. It was just which is that's not the football that we know. And yazi noba sithe bebecinga uba yi-World Cup le as i-fans sazilungiselela jonga izikipa zaba bantu yabo sazilungiselela thina ingathi players bekhange zizilungiselela uba yi-World Cup lena manjalo. I think Romani we played the occasion instead of just playing the normal game. I think also the experience is better namhlanje. We could see ukuthi 11 of the game by injani in terms of globally yabona and the fan base yabo because touch one bafana defense was color already you understand so la experience is better thina le way bro. Xa ke ngoku imanje South Africa ke ngoku kanitshonke ngoku xa i-playmaker uThemba Zwane wenza i-history uzodlala i-World Cup uyafika kwi-World Cup andiyazi ndazi uThemba Zwane odlala ibhola mna all of a sudden umbetha nge-elbow mdlali andiyazi mdlali. I think enye into when you're used to doing izinto that are inappropriate but you get away with murder. It's a different ball game. So there's VAR, there's this. If you're not exposed to that, you are exposed to easy indoors. There's no VAR, I can get through the way easy. Then you're going to be kidnapping. Sithini ke ngoku from apha madoda because siyenzile defensive South Africa defensive siyenzile defensive ngoku ke ngoku sinematch eziyi-2 funeka siwinile ngoku and ke ngoku singawinanga nje siskore. No man, I think uMadala obviously will go back to the drawing board always the team and Namachida now analyze on a personally part we have to attack, we have to play game here too. See our holding the back anything but plan it towards the opponents of and then see us from there Tina we just play normal game here too with a bit of attacking moves open in the game. A red card quota is blessing in disguise in Gali because it means there's a player that's quite available. That means young force to coach Makadale Omnyumdu. Nandibona is a blessing in disguise because uyaya many red card ebengadlali kakade which means thola Omnyumdu chance and how's ibona njani wena? I feel you Mdlali, I feel you and the way I saw it there's always something good about the problem, you understand? So we had quite a lot of defensive players. From starting of the game, we had 4 defenders, we had 2 defensive midfielders. So when we lost to Stollem, I thought, you know what, let's go all attack. We should have at least added 2 attacking players, 3 attacking players and change the game. Because now there's no time to defend. Because what are we defending? We need to change the game, man.
bibetheka le Mexico khana ngixelela mina bafethu hayi bibetheka le Mexico hayi siyekile khange sidlale tu eke ngoku andikho satisfied because khanibone shukela khanibone ipasses ezi-3 khanibone ayinamsebenzi neluzi mina bafethu noma bangadlala imatch ezi-3 bafana ibuye bedladleni but at least bakushiyeke pha urele enze into kuthiwe hey lantwana okanye uthemba okanye whoever kuthiwe hayi yabo benze le way nale way but ke ndizawuphela kwinto yoba kukho iimatch ezi-2 funeka sizidlalile sadlala njani yile singayaziyo ngoku because sothuke sonke uba 5 defenders yaya kukho 5 defenders ufake noyaya ufake hey ngoku ke ngoku asiyazi ke ngoku xa kwi-red card mhlawumbi ucoach uzawuvula okanye still uzawuzama i-structure andiyazi bafethu naba bathethile i-youth league niyabaphikisa niyabhana nabo nawutsho kwi-comments otherwise mna ndizanibona kwi-next game home of football kwa-Ace Lounge Khayelitsha Culture Phakama.